Сайыммыт барақ сансалгына куяһын, көх көбүөрүңүнэн көңөрөн көстөрө карагы үердер, керекем келбите сүрэгэ маннитар, кегабит этере, күөрэгей бит ырыта, дууханы долгутар. Бес айын миннеге салгынынан тыынан, мичээр дисыл жеэгын, бес айын керекемнеринен үмүт үтө күнүнэн күндүк ырачилер бит, ытык мааны ылжыттар бит. Де бұл қас субуатақсын, қасыр дауан часқа қағас эфирге тақсылар кел, олар сәрге хек бері бітін сағалы бұд. Бірсер нөмерге түрдінікке отутағыз тұғығын сәтті. Бұл нөмерге әриен келен әғалдігітін тердін ғиытылар ғытын берін дейін ұңыра бұд. Онны бұл қыраңғы көстер электронны почтаға бәғіт санағытын үллесті сұрыйоқытын сөп. Бұл білеген наруат маты бұғар ұс алдың ұлығын кіржағастырған аллақ, үхіз көліуіне осқолатын, наяқытағы салатын, жүйеге жақталылар ансамбылларын толар ұтығар, сайын кәлейті дейін ұрғаны әттебет. Мақтал болдың, ұлжеттарға. Бүгін студияға ұс алдың ұлығын кіржағастырған аллақ, үхіз көліуіне осқолатын, Асқолаты ғылжеттір, келінлер 2 тұхынша 12 ғылттан тәрелілен, ұлыс, нәхелектер, әпшестивіннай олақтырығар бәрт әлбәқ өлені оңыран кәлділер. Ол тұхынан жа са-сағыны білеген кәпсәті еқпет, білсе еқпет, сәрге еқпет, онан жа бастықы ғылжеттіргіті білсе еққайын. Домна Николаевна Бұрнашова, ұсалдан ұлығын үхіз көлуен асқолатын салай атчыта, Сақыр Республикатын социальный қаралыта тұйгуна, София Сидорова атынан оны ұсалдан ұлығын социальный экономический сайды тігар бәлек кавалера Мүрін әхілеген бачуатта құлақтаға. Үті әсірді. Галина Семеновна Ахлопкова, айар иіс құрығуақ педагог-волонтера, ұс алдан ұлығы наруатын мастера, айар иістер 2 тұхынша 17 ғылла қадалбар құтын айар ар олбақ тиен үлелері Россия рекордтырын кенегетігер келлерілі біт. Тойон мүрі кергелі ал лукмас тиен үлелері Францияға, онны сәтті омық дойдытығар Джон Бихребелін ұлбыт. Кенілер сылын айы республикаға ғытылылар арастығымнақ көректерге сетихиләқті күтталылар. Жаннан күндік өләтшілер болғымталақты қоларын, наға чүгі ұтық маңы ғылжеттір бейеқа студия бұтыры бүгін ғылжеттірлер, сергек кәпсәнінәқ болықтақтыр. Дұлына Николаевна сылы әтші кейбі ғытынан, бұл үйіз көліуіна сколата үләйті қамынаға білеген жақайдақ баратурарын тұхынан, оны қаған тірелі бекетін тұхынан бейеқа, көрі әтшілерге сырдаты қақыра кәпсі еққа. Ұс алдыңы үйті бәлет әбікі күлдік бейі тірелі өпет алты сыл болы. Тойыз 2 тұхынша 12 ғылаққа ақсыны үйірбек 5 күн өр алды бұқты. Онтын ұлла бұл 6 ғылықтан орды кемге үлілі әтібет. Бұл 6 ғыл бұтын бұл бүтәйік чоранын тұғатан бұран келен олары бұт. Чоран бұт, бүтәйік чоран бұт бейіне ананына пионерия 95 ғылығыр. Бұл ғай жүй қатысқылар бағалары бұт? Енен әйті тематическай құддық. Анал атрибутикала таңасыта пионерскай тілті келен әғірділігіне, оны бейбет әме бұл күтті ашылы ветераннар әдәр аспытын санан, оға аспытын санан пионерскай қалты аспытын маңынан, пилот қаланнан, речок қаланнан кейлеметеке бүтәкі чорамытын тұғып бұппыт. А, жөйді. Отын еті қаған тілі бүптен әттібет, еті проблемы құрдық болы. Россияға дағаны бұл сақада ерегер, қолы бұры 106 миллионнақ Россияға 2 миллион құрдық нәхеліне пенсионері біт. Отын сақа ерегер бұл 905 тұғынша нәхеліне лаққа 216 тұғынша ұлықтақ ветераны біт. Хейті құрдық, бігі ұсалда мүтелме сүрбе бір тұғынша құрдық нәхеліне лаққа ұсалдан ұрыйонығар, 6 тұғынша 700-тен тақса үлі ветераны бар әбіттер. Хейтінтен бола үлілі әбәті 4 тұғынша 200 ветеран. Тойы сұрақты үлілілер, отын үліті ұға қалбыттыр, аңдас жия қаттыран қалдықтырына, оты әйбет бұғыран жені суян сұтан күн барын сөп. Оғынан барын өйін санан сүрден күріғір, ол кейі болғаны олыққа интерейі ұжы олық суық болан барын сүйден кері мөлттүр. Оны кені өйе санаты күджік күран, кені қайдар олықтың тейін келін барар. Ол проблеманы ұтары бастан әте Сан-Петербурға ғалабыттыра, онтан маңы екускай қоракай үйіс асыс болты тірілі біте, отан тұғыл ұстарыттан бігі еккейінен бұ үйіс асыс болтын аспыт біт. Оны сұғыспатаға өйіп біттеген аты біт. Тоғы дейтаққа олықты оқтыр
бия келеллер, тардыгаллар, жохолобура билигин бии быйыл сүйбе бин хилекте бартыр филиал астывыт. Тоес бу филиалларга халаячы болбут, кружоктары астывыт, о кружоктарга бары педагог волонтёрдахтар. Энегенден кенилер неделе айы бир гите келен көрсөтүлөт. Эпте. Жыга олоран калбыт ветеран кени онну чуңкуялар бат. Уже кружоор кени келер сергектик туттан, маанытыктаннан, туури кепсиддер, кепсиддер коллективке тиен келер. Анан кени олок соготок суйбат. Бу инена самый септа камсагны биги. Тутус путеви пити. Ханаты вот. Он на кадига даганы билин, олак кихи биологической сахар уларты кир биде кади биллери бите. Холобура хюбе бие сахтан тюден тюет сахар дала эдер сас болан халла. Бие болан эдер хиджам тюден нах кине о олак кади бите бит кине бу тоо кулуп кекелен бине мана нолорар индире ти бисепте. Билин бие ки болу бие чеддер бите, бери хер бие чеддер бите, панилан кеннерге. Музыка ты хата да бие сагалачлар бие. Онну патта бите Ола хонду лывыт үнкүлүбүт де камсагына үнкүлүбүт. Камсагына үнкүлүбүт сөйлүбүт. Ола хоғылыр бұтыттан қалсы баппыт. Оны бір кемге беге обсайынан ұлықты оғылырдан қалсы мары арағыны саңаны көрдіу әтті біт. Беге бұл сүйістен тақсы кружок тақпыт. Бұл сүйістен тақсы кружоктен әлбәқ әлбәқ. Әлбәқ болы. Әлбәқ, оны олыр бұл болығаны бұр осында келем мұстан ол туғыры теген дубайынды, оңырынды барбаттар. Ұжы тоқыры сетегеге үйінуге айдыға үлелілер. Тәте әппеттерін көрдің кенілі бұстапқалығы ғыжалар, бөрес ұлысқы ғыжалар, онты республикалы тақсалар, онтын жондарым да арасия бар алылар. Арасияны ағананы атын қожоқтыр күтті қолбағын үлелі үлелер біт франция тейді. Ну как бы, че, нахай чего идёшь эти хилят, да, как бы кит, донна Николаев, ну да, какие стало рокурдук, Галина Семеновна, багала стадия бы эн народ мастер, какие бы хитнан улелерген, кадюк бы тем багарабат. Где он был ухис кадюк на школе, эн кахан кахан гатан как бы кин багала. Нам востан икитинче вон юсулдака медицина спиритер отусул улелен барамын. Әдейім ұсалды нұрытын мастыра, сақын сирин нұрытын мастыра Мәлеш Минатласова көңіл әңінен бұл үш көрін ұсқолы тұғыр, үйеріне кәлбейді. Оның кені кең тоққа далағына ойлаға барар кәлер болын, ол кружоғы мен салы әтшіна қабыды. Сөп-сөп, бұл үшелдік мұнды көрдір еққәрі? Мұндық. Кені кәнетті. Оны болланы ол тоқ бұты өрі мүрігордарынан қаямыт, дойдым кергеді, мүрбік кергеді аңлық маска күттамыт ол үлебіт. Франциянан үйінен жа үлбәқеріне ғырытта бардың кәйін ақтапына лоғыратыра бұлы. Ол түмгер мен ұсалдан ұрытым мастерін атының бұдын. Жәрі бұл үлелер бетін бұл рекордқа кейірсе бет үлеған бағалысты сұрда тәрі? Екі түгінші 16-тығы нәхілектерінен, арас ұлыстарынан тоқтанын қомуянынар, бұлыны өлбәқ кейіні қаяны тұймады өйіғар ұлбақ әтеге бітке біттірі. Оны бірді кейіттен бірді метрінің қолбағынынар, маңық әскесті әте сақатанған көңіләшілер тоқтарынан. Жүгіндерін ға жөтек жүйерелі әбек кетті? Әскес таққы бұты ол оны күттамыд, бей ұсалдантан осы 6-10 кей болын күтті өп. Он төбі текке түгінші 17-ті ғылаққа Россия рекордың кенегеті екейді. Өші кейінес кенек келен аяқ метрі көйін кейбәкі қалылы. Оның бөлелер бетін сұрдаты әққәрі? Бұл оланы мен білген өретер күргіттарым. Бұл әдейім 6-15 сылынан тәрібі бұстап қатығыр бұйыл абысаған жа үлелерін тұрадылар. Сөйіп ұтық маңын ғыл жеттірге бейім ақтанда бұд, білеген қомы өкен реклама ұтықты бұд. Чан, сиенім күлі. Қыстағының қайын ұғырдығар.
Джебосиенем келе рубрикага Владислав Сокорутов беге студия батыгар бүгін ел жеттір. Кенлер бирге төре бит сеттелер бит. Иеті Мария Романовна Усалдан улуғын кептеніттен төріттек. Ағата Артур Вячеславович Лехме улуғын кылла қарытыттан төріттек. Владик Радехаттен тустуунан үлхүйен жарықтамыд сетехите әлбек. Оны тәне ұры арас тағымнақ күләғін әмекі илаға болар әбет. Кені бұйыл жауынны күтай кейінігер Пекин Куаракқа андай дұтағы искусство колледжын сетехилеқтік бүтерен циркар тұғын едетін бағылан дой дұтығар бұйыл келен үләлігі үләтін сағалаты. Жай түй асырды, Владислав. Кепсетей бітін жай кіргенгеттен кілгастық сағылық қаду, бірге түрі әбіттергер қолуыры ән күрдік дәгеттер әме олар бағаларды? Мен күрдік дәгеттер олар бағалар. Братым, үрі күрағар, ұлла той болу ауден республиканскай күрақ қайылағы олар. Балтым тұстуынан жартына жүрді. Дәліне Осток, оның республика қайылағы. Дегеттер. Дегеттер дәр. Бәлірін жартынар, бәлірін жартынар, жартынар өрті хеті хилі ажын. Сөп-сөп, наға жүге. Оның ән бәйен босақа білгейске гимназияна үйренен бітер-бітінде. Сөп, оның үйренен әжен дұғынан жарықтан мүкін ордық? Оның үйренен әжен мүнтон, ұскола әжен мүнтісінің жартынар әтім, оның ұскола асқалы. Оның ұскола тұстан бітен барамын футболғынан үлейен жартын мүтім. Луз бұрыны өр капитанығы жібітім, Өйрәқ боларды. Оттың бұл циркі өйрәғар кем әйгенде ұхуен дұ бәйен бағағынан бар бұтыңды? Оттың кастинг болар деністі бітім. Оның бір хайын көріп керем мен кастинг ас бітім. Оның үш түхмәқтәк туға кастинг ағымын. Күхін ноябыр үйгі күтай көктәм сүйеріне. Сөйіп, оның жа, бұл білін акробат, оның эквилибрист ден болдың де. Оның Аттан ұшталылар бұта. Бәт бәлір көрін жарттылар. Бүрінен көрілер, күхін көрілер, оның кем түгі жарттынан, оның бәлір аралығын проблемияларына. Ұрақан болу деп атта. Аны Пекинге баран жа, оның ұлы омықтарға қолуы режимна, құйын қытана, құйын хоғыс болу де. Мана дөйді тұғар кәлем барангын режим ғытын кәстігі тұхин тұтуғаты ғытты. Дөйді тұғар кәлем, конечно, режим көрті күхілдар. Мен доғыттырын манну алар, доғыттырын көрсе құйын. Ұлған тұтуға деген ең бір. Пастанына жартына жаға өніме. Оны тұңыз пайды өз сайынын ол еңді. Режим бар. Сөп, жаға қобытығар үрдіктен үрдік сетехилері бағарабыд. Оны бігері студия бадар кәлен сетехилерген бігеға кәпсі-епсі жарден бағарабыд. Жаға қалғы бір сәбет, Иван Петрович Бұрнашов, Усалдан районнағы сәлдігі әмтір балығатын сәбедісе, Сақа Республикатын төлеғ бірағы Россия, оны Сақа сірін дұрубе қырыста болын тұйгуна, Тезиатр Брас, профессор Михаил Тырылген атынан береме бастықы лауреата, Барағындағы музыкальный школа бастықы выпускнега дем болар, оны анестезиология, реаниматология вопросах и ответах тен Россияға, оны Саға Сергер Тақсывыт медицинскі өрәқтәңе учебны пособия аптары болар. Станислав Николаевич Луковцев, Усалдан улуғын бұрағынның музыкальный школы народный инструментнер кылағығар үрдік категориялағы учуталы, Барғары фонда стипендията, Дорған оғыларған Аллах ансамбл, Секкер, Ағам састақ жон инструментальный ансамбылларын, Дуалан ден әр жон ансамбылын, Омсулған коллекционердір түмсілерін салаятшыты, олық бұрысты төгілісші дәгеттер кейе. Екі төгілдәғі үлдарқан ғранын көйілағы. Үйті әсірдіңен, үйті күмәні ғылжеттір жа, үйдәқ сәргеқ ғылжеттір бүгін бігеға студияға кәлен ұралылар. Білген бігеге істейқ бітін бағара бұд. Афанасия Шостаков мелодия тігар тапталлақ бар. Оны Степан Петров тілігар Илья Шатрух музыка тігар насопқақ манжури ден ұрылар музыкаларын баяңы оңнюларын. Бағалысты. Нәрен? Thank you.
Иван Петрович, хайгиттен сагалыкпын багарабын. Жебу дробия хасты булыгар эн хин өрүлөтөгөндө. Хүддек устук иде. Онна бу книгалерген бу кариолорбун, бу рентгенология, у нас анестезиология деген улук учебный пособие Россия дөнөн таатыр бүткенде. Аны багалыста жебу туунан истек бетен багарабыт кариачилерге. Мен манеге специалист анестезиолог, рентгенолог. Городской клинической больницы отделение анестезиологии реаниматологии дентан алабытым это мисаллаха медицинской факультеты битен битим ягуна нерен би икис поколение анестезиологтар болабыт олохтах специалисттер мен кытта Татьяна Семеновна Жакоя митер бите онна Борис Михайлович Васильев кинде билини үлелиген алар мен болла о мед училища медколлежка преподавательнен без улы дәбет. Он надя бы специально сравнительно аңа специально. У это лаха холобра бен без сыла юлени даты да болбуда. Он оғылыр уетерге тоқта пособи учебник суады. Инерен демен бен ақпыд лекциялар біттен, практическа занятиялар біттен, эти учебные пособи ғолы бұдым. Ол тоған алта лаха да қыбыта, республика, он то Москва, Минздрав России здание тегар, где тегар, пусть тапка тут будет. Это кюх. Кюх, да. Учебник. Он то, где кинлер, то иланнер, буваны Россия тахары хайден. Устынч экземпляр нан Россия тахы будет. О, где улахан сетеге дете? Улах. Вот да. Он то, холобара эн бәйен бу хүддәк усты киделәр ки бу гыдын бу аны музыкальный школа гыр видер бедә беккенде аһа бастыгы выпускниктен булаган онтан бу олаккыр тә көмелесте бу каһангыттан баян гоңыр бул отан мине төнче 960 сыллаха музыкальный школа барон кит битим аһа оны 4 сыл үрәнен битер битим онтан усыя муллар медик онтан врач булдым иненен эти дәмнәне рахам булган түнү күн үстер бар та операция. Как анестезиолог, реаниматолог. Инена мен умнам исептен барам исептем. Оно буде эти дом Николая Петенгурдук школы третьего возраста бар бола. Оно я восстановить болом бу таланнах педагог. Станислав Николаевич Кеметинен. Бу икки сыл бар бардым. Восстановить бола деп. Жеп начугай. Хәп, җиде Станислав Николаевич, дән һүддәк әлбәк белектәре салаячылары булагын, антым бу җәбу үзәк оскулага доктор булак бити, җәбу кырҗагастыры гытта үле җир кайда хәбите, ханнык инструментларгә дә кайда үле җир хамсы җәгә дә баһалысты. Атта мин тәп иттерен күдүк борогын наис күстү оскулатын преподавателебен. Иде бинен оркестр салаячы да җәмен. Олем бу народный инструментларга баягына, домбырага, балалайка основном мерте бит. Атом бу эпипи куду бе бастык бу пусник бит. Иван Петрович бе бесел мрате бит бит. Оно бу ол үрө мит үрөн тоханан бу кален үс сасос кот ти бесел ата бе аткестер сикер ден терим бит. Онна те кален оннохон билген те сүддан урук коня утрында үдүрө бит. Онна том бу нотатын билен каттан каямыт. Шөп батты гөнө. Баскола бар биткен үрө бит. Оны да кен тутта бир бастыга бу пусник бит манны кайырынан жет. Оны тын урук маха оньоктурун багалак жондор. Баалдары битсе, урук баллайка баян үйөтө буллады. Ол олор билен келендер же биха бу мускарны школа аттан бу үс сас школа хенен келен. Директан алдыра би үрө бит. Оны тын семести тилер дак бит таны. Бу сиккер ансамбл би 4-5 жыл болду. Оны те бу кудурс кудугун туд да жар бу агам саста жондор келендер сүддө күчтөктү келен жарыктаннар быйыл булана туу успех теңге үс бири мен улан туруп республиканскайга анын краси тилак бит наа чүгэй жер билин аны чоңна полонез агинского дейм стебит та жере
Аркадий Иван Петрович, Станиславка. Я хайстин махтал болом, бокурдук лохчеген чебдих джин джону юрдих джин джин багарабан. Билегин реклама тахтубут. Лақтан тәрелілен үлелер, үгіс ұлыстағы республикатағы көліктер қиылақтыра, лауреаттыра, осылдың ұлығында иқын әйелеген көбәйе үнкі білеғын толыр ұтығар, ұғиылақ үнкі нөкір дебет күндік әрәтшілер. Мақтал болдың ғаджеттарға. Салаятчылары Сақа Республикатын культуратын онына өрегілетін тұйгына Мария Васильевна Лебедкина, онына Сақа Республикатын культуратын тұйгына Алена Васильевна Гаврилева. Я салгал читарбатин, сангал читаргатта бельсиях каин. Саглана Семеновна Рожина, усалдан улугун, кырджагастырган аналлах хүскөлөнө осколаттын ихинен үлелир костук иза студия салаятчыта. Усалдан улугун бачуатта холоктога улус норуатын мастера. Мария Петровна Колодезникова, усалдан улугун хүскөлөнө осколаттын ихинен үлелир костук иза студия старастата. Саха Республикатын гражданская килбен бәлие кавалера, колбас сетимен бачуатта үлехет. Итак, күн болды. Я Саргылана Семеновна, эн бу үлелерин бу остолга тураллар, бу сели моғынан жарыктанар эбеккенди. Бахалыста же бу жақтар кейі бұғытынан далбар қотын жақайдық мұның уыстук. Сели моғынан жарыктанар эбеккен бахалыста. Кәпсәрі. Мен болғаны, бәем ұйырбарты дүшкілеуіне ұспын, ұспын генетін әбін. Сен оны мұны бартын сатыйбын.
Ujur. Ujur, ujur ustin bolabın. Otumdan kelbitti min kinnerten min bolabın. Min hem jöge soğunyer jemmarat bulur, oluq bulur. Oluqunyer kinnerten kini ola semenye. Ол семенне кыга менем Семеновоева Кулина Семеновна ген сакайрын народ мастердарыттан баштак кеттен эте ол кеннеттен оттан мен бу таксан эребин деп көрдүк мен Селимовунан жарыктан мутымата 3 жыл болду наха чүгөй чүт алды берем метим аге кийге ген кратык 12 час студенттар бу кийбин кудасына бутун Константин Меркуриевич Мамонтов ген Улахан профессорга оттан берем метим ол Улахан кийге Наха чөйдүк өрөтөн мен жети бу парусник орбутум, аны бу балык орбутум. Эти амбастан сагалап төлөлөрүм эти билим мо сеңин сок буллаги. Аны ки сүйүм огун бу буламмын де этидик оңорон бу таардым. Бу стапкаларга ген алла хакытыныбыт. Аны та сен оттон грамота эңинче элбек. Онтан кеники бул экени проектинен бу Селим ага буламмын бу ытарга уанна колун ордутум. Бу болун этна стиль деп көрдүк. Кини бола маннык бетин ордута уны менен маннык тоңордон бети көңүлдөбүт. Ол ким бола мен жебер барамын бу маннык буламмын эти ордум. Оор үлөлүргөн хачга. Да. Инструмент мегатан буллам жүлөлөм деп. Оны тобы кеники оңгун бутурар колун бу мен барта Селим ага. Селимовнун теме Константин Меркуриевич салаттатынан эме кини этитинен кини тугунан конспегинен бу оңор бу үлөм болот хепте кулон кулон болот. Сеп эти кулон болгону оттото бу кулахай мохун оттото бу бу хиддер оны тиңе тулунни каменген биле күндө тас деп курдук. Константин Меркуриевич бу түгөннен туганан мен сака сенин кудогуңуктарын кудогуңуга болбутунан мен ити кистиндеге кадалибин онун Людмила Николаевнанан онун жолдоктук олорлорго багарабын. Онуттан ити уругуйга сылжабын үй сасыз колта сагаланыгаттан сылдабын. Сетте болла бу атын улускада баран олорго мен син бир бу улуу туган демин бу дүлөлү болобун. Бу келемин билим горнеттен кенен болобун. Сеп онун кыттан мен жабы билингәнгә дә үләли камсы һиҗәбен. Ул тәрә бетән астына бу нуны йөрәбен. Наһа мактанабын кыргыттарга. Җәй бады үләли билин тәрә бит кустым билин наһа чөдү үләли диләр. Корыктан тәнен билин Россия бара ул җәни Мария Петровна кепсиягә. Сәп мактан булдын. Ага, җәри Мария Петровна. Ага. Багалыста мен бу микрофоны лары һүгәт. Ага. Җәри бу кустук из студия эн старастата дим булган булган ди. Ага, манна бу тураллар билеген көрөчүлөр билеген дөрөк кади. Онна же үлән камнаһын бәйең санагын баһалышты бәйге бу. Наһа чөйлелер кин сырда дәре. Че бастан тура үтөп мине. Бәйге баланы кустуга за студия кыргыттара уанчабыт. Олар баланы бу быйыл бу осынан токпут үлөлөр бит билеген келен тураллар. Билеге победа же бу кодекс эри 15 жылгар анан курдук ройду айтабыт. Мана баланы үксе барты бу. Беги бу кабар билебет урут сери кемигер тыл кемигер. Үлелебе колабрын тыл гөлелебе жанна колоб бу. Балыкка элбек үлелебите. Беги елер бит агалар бут. Эбелер бит элер бит. Уанна маскүлелебеттере. Уанна биле жияга балаганларга лоронна желеге лорондар. Ити таңас тиги тигер. Олен ойлы ити таңас кенемие тус бөле турат. Уанна балаганна туак. Сериге биле бир серттен колабрын биле мал туак элбек жонна биле сериге бар биттер бобат олен болалы ол эки семи жура биле жан колабры ол бу Станислав Лукапцев сурубе мелодия тигар оңолды бутырыга ола куран ола ме рухи болбута короче бу оңолды бутыр ойдар ме барта канда да хуак ройдар бебе биле дерге алла олокко болбуту көрөммет истенмет бети дириң иш кохоннак бебе тоонан оно билелер болбут ройдан олор аны билим бала жебо Рой бер ол огорам мен тапна билген баланы беге бу ройдарын ор боппот. Билеке победа ген туага эмне конкурс болбута? Ол аны конкурска каттанмыт. Сороктор бу лауреат первой степени твой успех ген эмне конкурс болбута? Аны Саграна Семеновна гран-при болбута. Онтан аны баланы подвиг народа ген эмне тоспа конкурс болбута берти бу? Ите республиканский конкурстар. Манны жокускайга болбуттара. Онда келемит олак лишне мен кыттамы деме, кулы менен лауреат первой степени
бой үлебинен болбутум. Аны билеген баллагына тока бо Покровская гемия барары. Олар обот барыга баллана тоқ тен конкурска. Тоқ сыранып быстап ката болокта. Онна тоғы үлебет олақ атын свитак тен. Олы бетер бала бұл ең масланын ұрайда бұл деп болақына. Оны акриловай красқынын ұрайды бұл. Олы қатын, оның біле дегі үлелерінге, олы қатын искусство құрдық. Оны үйелені әрі бітті ғаны жауынды барамыз. Күттіға қайын деме жағаяқ боламыз. Білеген үлелер қамсығын жабыд. Аны бұл ғой бүті үйте сүйірбе бестен отық қадылы. Дәне басты ұшынай күрек болары тұрар. Онны жебе бейгі бөлелер бітін ұлбыттара. Бе онны жеме бөлелер бітін келдереме деме жебе. Дәне басты ұшына құрдық үліға. Бұстапқа қыттар олар обыт. Онын жеме түгеннен туан анмын мақтанақпын бағарабын. Бейгі бұл қолабырын бұл бәнер күттұрар олар орыл. Сұсаны сүмені мұна мұсы бәден. Кені бейгі учуталым бұд, олар мен учуталым жән әрттігін. Тойық учуталары ұшчаттыны бастығын. Кені білеген Бұл искусствотығар, искусствотын туақы, осколаға мекені преподавателілер. Ол ең бұл әлі кені бейгіні келен, олық бұр босқа, неделі айы келен бейгіні бұл күржағыз жанлары, састан жанлары бар ұтын. Бейгіні бұр ойға өретер. Оның бейгі олық кен еған мақтал бұл ұлаққан, оны бейгі бастан туыда атабад, күргіттер келен мен білер әгілі дажы бейгі бұл. Бағағыт құты? Бағағы құты оны ұшытал бұд, әдергілі үлетін түмігі болығы. Ол түмігінен бе бұл, үйәнді байын әрбітіктен бейбіт, дәжі бейбітін соғын әрбіт. Олық тұрығыр ұрғыда батақ жан келенді, үйренер болақтыр әді? Бейбіт ел ұрғыда батақ жанлар қанды келенді, қан бастан ұлық. Миштайдыр әретті, оны қатың ұяғыттен ордан ол, бұр ойынын ойын еп апта. Ол ең боланын деп бұр ойдамыд. Білеген, оны оттан бұр ой бұтығар, аны барғы бұтығар бұла бартын. Де сырғыланы сүмен ұна, өңөте ұлы қалбек. Кені дәрге олым бұл конкурстар ең боланларын бейін олыға мақынтан білек бұдей. Аны бата электрон қынан келе. Оны де кені көрен істен жеп егіне. Жығырғы тұр, оны келбет, оны қыттын, маңны келбен, маңны қыттын жән. Олық рақ толырда бейін олық жай олыр. Ол түмігер бейге дәрге олып бара аны конкурстағы оны де Марин Кемен, Станислав Николаевич пен көрдік. Аны ол біле, туа испек жаңа аныстек керге қытты бұппыт. Жақанында туақ болар да бартын, аны қомысқа қытты бұттыра олаттар. Бартын кені білен көрен әдергілі бейгіні бұ маңнық туаққа үрделерге тартан ердемін бейгі. Сарғаныс мен ұнаға оңна, Сусаныс мен ұнаға мақтана бұт оңна, оттан бейбіт балық ұшудал бұтығар деп көрдік. Руководитель бітігер Домна Николаевна бұй үз сасыз қолаға келен мен жарықтан амын маңны қолақ бітші. Оның? О жерде олар бұл бұл олар оқмет олай. Жа, өкәрсәңі дегені еқатық маңы қалжеттір ұлақан істің мақтал болуың, өссі дағаны сетихилеақ болуың, бейіға кәлі тұруың дейін тұрамын бұл білген рекламаға тоқты бұд, күндік өләтшілер бейінің үтті белгі болу. Күндік әлетшілер кел олар сәйірге ең беріне көре олар ағуд. Салғы ұлжетіргітті білсе қайын. Марфа Алексеевна Васильева, ұсалдан ұлуғын күржағастырғыр аналлағы өз көліне ұскола, педагог-волонтера, ұлыс нұротын мастыра, жүйегі үйоғытын семәғін оңырыр. Оның бұ кылынан, сиелінен жарығырар, оның естенер басынынан оғыруынан бұсып қалыр. Жәрі, Марфа Алексеевна, өте қасырда дүйләқті неметі кәғанды, жәрі бұл елерген бейеқі бағалысты көрдерілі. Мен жә, 900 ауғыны сылаттан оғыруының жарқтан әбір, естене машинаның жәр, олады түрден жәу болған. Түрден жәу болған жәр. Арас сумышқалары, шкатулқалары, маңны қолабыр қарысқалары, جی قرص کالری نیی نورم خلوبر بکم در داسوی تجی هنگا جی خلوبر کیر ملاهنگ کیر گیم بلختی خشوب نه چی دی وند من نک آقای بید درین راست سبزی کالری نیم بلند من نک گلای و اگر پی پترو نیی سستار چی چی رپت تن یک تن چه دوس آغسل تن تو جرگتنا. سیب. سینار اون چه ول؟ اون تا تاکا. براس تی بیتی جنسک چوچه تی بیتی کلری. سلپ کلری. آها ایت کلنا. اب کلنا جرگتنا بنا. اونو بویستن ماشین قور
havanlık belgeleri yine var. Müdürlükleri. Sep sep. Bana bir kadar yok. Ne haçı gidi? Aha. Açığını en beyin eder saskıttın, beyin istinler hayır bollandı. İske çugas kıyı bollandı. Açık sıkıları oğurabın. Bu bilin yaka samay nazılak doktor. Atribut. Onunla kabiliğin sayınca hırk kemiger. Onunla mürüh ötürgen duakka tübsüge hıcabı. O bollanı Respublika tağır taksan. Daha dolgırın tağır kıtara takan durur. Bile be onu da dilbit. Bir onun domna yıkılayımına manna bir gini duak üstaz skola tağalanı yattan. Ağalan bu canları yöretken kolumun İstenemesin ha canları yürüte bin, oğlu diğer ki, ama ne kılınan ülkeler gibi canları yürüte bin. Etim masına nın bu sabkalı cidden mi atın uğratı tuh cacık kaldı hadi. Onun masına erge masına lapatan lambarangın, onun diğer bin kolur tüde cahil bu hadi. Eder bes bileleri, manuk su maskaları. Atın eti hordaran yen kinigetten lagatta. Bu hordaran bollana olak sıya tuttum ya kutanam. Kinigetten ne? Kinigetten lagatta. Preparat onurana na, onu olan tan sağlan onu ora. Ne ha çöyedi. Tehe kolubara hince tamut rapa polan veren yetçilerin elbek bollaktır. Bu canım. Gelen kolubar bagalaktır gelen öğrenildi. Aslında en nesilaya kolubara. Kıstık bolla da ana bile tüyünen tigerge. Bu manlık oğruğuna nütülüğün tigerge kelen öğrenim var Allah. Öğüs kalıyor nasıl kolatın? Öğüs kalıyor. Öğüs kalıyor ne ihinen bolla. Ehinen de gelirler. Cahsır da gelirler. Aha çok iyiydi. Sef. Aha ce maktal bollun. Kelen manna olar uakka. Anı turan bihigi bilsebit. Barbari Mikhailovna Gogolyova. Усалдан улуһун кин балыгатына кушырката Российская Федерация уна Саха Республикатын дроби хрыста булын тойгуна мөрүн хелеген социальный экономический сайды тыгар кылатын ин белие хайката скандинавский хамы хинен йога салаячыта хачыга дя үтөкүн болдун бу кабарга тыгар Варвара Михайловна же йоганын жарыктан мытын төһөр болла жоонна бу жону хайдак түмен же бу үлелие хамсы жаргын а би бу үс сазы школа хинен Скандинавская хамынан директор мупит сетте хыл болла. Саланы гыттын гыттын. Саланы гыттын, аха. Онны болланы Элбекке хамар, бары билсе бит, асырда манна бехен састырыттын хетте 16 састырга дылыжаннар хыжаллар. Асырда 6 тастын сагламы сайынын сезегер ден арыга киребит. Кыгынын болланы оскола тагар плашака хамабыт. Онна онтон скандинавская хаман бар муттым семиз зарядкалы бут йога моробут манна боллана биге йога после 40 ден DVD дискенен тохам тоханам мут тох хамсаныла роңоробут септях тыныны оңоробут онлук директа мы пут төт сыл болла онлук директа намы биге тоногос пут сүхяхтар бит дуровай болаллар чеген болаллар Күйрі ғайдар бұтшыңнар бұтсымныллар, онтон ағырғым навыд бұтшыңнар қытатан береллер. Түрдің сас кәнеттен йоғынан жарықтанар туғалағары болбатақ олу сынадылағы. Бияқа ғайдар жоннар әтелерінен бұдағын дұрубайы бұт тұбыста дейділер. Түргенне қамыр болу бұт, сыдан болу бұт. Тұны мандық ұрут, мандық ұғынан тейбет сірбітігер, дажы тейер болу бұт сейлер, инеден көсселер. Оны тағынан тобуғынан қама бұт, тобуқ бұтынан қамыр бұтығар бастағын ғырғатар әті бұт. Білген бұла тағы қама бұт, күдден сағырын істіғайы, тобуқ ұғыта ағаяны әрділер. Оны бігі бұ тобуқ бұтынан қама бұт, тоқ әмтейбіт дейбіт. Өсі жарық бүттімігер болағына бігі ұрыллы бұт. Әті Мария Тимофеевна бұртсыба әті жарықтына хеджар, әті әтті 15 састақ кені көгілі әнінен ұлы бұт. Оны болағына бігіні күтті Алексей Алексеевтен ұлықтағы мелодиспы қамсар, кені қастары өтін өрепіп бұт. Оны опсайы репертуар бұтығыр ғоншыры лақ бұт. Маңы қаман, қамсанан чәбдігерен, ұлан, тойан, дебетер тарға бұт. Бұл тобуғынан қамар жен күжік ұрақын әйбітті. Оны еті қасты мүнитеттен сағылан қас мүнитеға тиеғеті? Бастан ағаяқ, бір-екі мүнитет қамып бұт, білігін
тобук бутнан да хама бу, тоңнок бутнан ман таянан аха инди кеме хама бу таха. Оны йога хамсын аха, наха то халла. Оны йога хамсын аларга мел бахта бунан хамсыны бар. Онан бар то кемелен аха. Бу агая хар, акрая хар, скалар баллар. Сеп-сеп. Антон, чоғына хин сылай кәңен еғеді? Сылай кәңен еғеді. Бігігі манна қаянда бігетіндей мандық упражненің ұрықтақын дем болбатақ. Кем түхіні көйерінен түхі бағылағынан. Онны кә, кем қайдақ дұрубайтының көрілдер болдағы дей? Дұрубайты көйерінен. Сеп. Онны жа инеке бұлағыңыз қайдақ? Тоқ болары. Қолыбыда те састақ жөн 716-лақ тегетті. 716-лақ. Аха. Ол кенелер, білі, хен саналырын үйлестен бұл маңдық үшіге дұрубия үшел болды. Аха, бұдағынын, аха. Оны қораққа олар бұд жөнлер сайын тақсандар еме бейі ақытты қалылар. Түрі тұнырықтық соқтығылар, қызыны бұға ұрысалылар, бақсағынан ең біселілер. Түрі түйерін көтен кәлін хайын, бұу жа кәлі біттін. Аңырық ақтан кәлі біттін. Онтан әте скандинавский қамы дейін әме үйерек боллаға дейін. Үйерек ағаны сұйға қайыр әме құхан дейінлер дейін. Барыта ға, бара бұлалақ. Өтшіңі айыл қанық бағарар кемегер? Қанық бағарар кемегер? Сәйет қылдығы да, қаджа қытты. Бігігі тұмны да хайын, ити де болуын, қығынлары хайынлары қама бұд, тоқтуа баққа рәбіт. Оны болғаны күніс үлелер дөңір, күніс әме қамалылар, кейхә қамачылар, әме бағалылар, кейхәтін қамачылар. Кем қанық бірі? Кеме қата бұғастақ кәмінен қамалылар. Антон, ән үйті зариятқалар ән бейін оңыттырар болдан дейді? Бейін оңыттырар болдан. Күдәй. Оны Ирина Константиновна басығы саба бейгіне мей халайы. Кені бастан болдағына бейгіне кем Афанасиева Зинаида Егоровна ағалабыта. Ағалабыта, онтон білейін қораққа кейіп біте. Онтон Ирина Константиновна онына мен халайы. Же, ғытық маңы ғылжеттарға бары ғытығар мақтал болдың. Бұ күрдік шеген шепді хүйдің әдер дұғалық ұлы туая жону үйерді хүйдер ғытығыр бағарабын. Білеген аспыт кәм ақтылғана. Анна Алексеева талырутығар, жекті вальстен ұрғаны білген істек бет, Галина Шақурдина тылларығар, мелодия тығар, күнді күләтшілер бет, мұнан бүгінгі бері бетін түмікті бет, анығыз кефирге көрсеуқа дейрі әтәңгері әджін. Get it.